Шылтыде гын, шанай. Шӱмбелан чон почын, ала-кӧ шып гитарам шарта. Шыжылан ешаран шӱдыр семын шӱжвӱдшӧ шула да тӱнӧ годымсо сур шӱшпыкемын шинчаштемже коеш ялысе сем. Тӧрлӧ ӱжара гай пызлен, шӧртньыла лышташла ямле семын йылгымалне возын шыже тылзе йӱлаште рӱжга сур кава. Чачын йӱшын ужам кылтавочын сур лышташым пушеҥге чара. Шӱмбелан чон почын. Павел Геннадьевич, кузе мый палем. Каласем. Мый Геннадий Петровна, эше изи годым интернатыште пырля тунемын. Мыйже паленат омыл. Варажым кызытыште пырля годым уже тудо каласен, что мый тунемын. А 70-е, 60-е годаште. А тыште вашлийын уже тӱвырак верыште. Подожди, да, тӱвырак верыште, ончычшо А у соласе пырля лийын 80-е годыште, там унда. Унала лийын тушко. Приглашен пырля. Энгенам мый тушто ужынам Геннадий тушто, дискотекыште, гитара дене, барабан дене перкала. Ну и мый пырля тоже муренам тынден. Ну, тудын вара адак жап эртен. Вара деч вара уже тышке толмо годым, тыште вашлийынам уже тӱвырак верыште. И тудын деч вара ты 11 год уже, 2011, эре пырля улына. Поэтому каласаш кӱлеш, мый тудын пырля пеш шуко жап пырля улына. Пеш куталу тудлан, конечно, мыйымат луктын сценышке. Мыят, как бы, уже известный улынам тудлан луктын. Ну, мый тудлан таланем, конечно, кужу ий гына, НПВ пеҥгыде тазалыкым и творческий сеҥымашым. Пеш кугу тау лийын. Ме Гена дене кажне кечын тыглай вашлийына манаш лиеш, молан манаш гын, кажне кастене, репетиция, мой вашлийына, саламлалтына, кутырена, или кунам тамакым шушмо годым кутырена да мой, но тудын дене кутырымо годым тӱткӧ лияш кӱлеш. Молан манаш гын, Шинчажым изиш тыгерак ышта, кутырен шогет, ала серьезный темым алывым кутырен тудлан, да, и вара адак мыскарашке савырет, да тудо актер-шамычын уло тыгай мо, второй план манме, тудын мут шеҥгелныже эре ала-мо шога. Тудын ик ганаште тыге прямой умылаш огеш кӱл, тӱткӧ лияш кӱлеш. Южгунам «аха-аха» манат гын, тудо мут шеҥгелне второй планет тудын пеш шога. Тиде коеш, вот тиде мо гычынат, сборник гычынат. Мый пеш шуко чыла сборникшым таче лудаш рат улам. Вот, вет кӧ лудын, те шижда, очыни, шуко почеламутыштыжо, четверостишиштыже тудо шкенжым онча ӧрдыж гычын. Шкеж нергенак воза. Шуко верыже. Тиде общежитие нерген, да монь, тушто шоҥгылыкет нерген, да монь, но тиде шоҥгылык нерген возымыж годымат мый тудым тыге илышыште палем да ойгырен огеш возо. Тудын кӧргыштыжӧ ала-могай тыгай юмор, мыскара шинча тудын, тыгай. А шкеже вет илышыште ончет гын тыгай, да, изирак капан, тыгай топка, тыгай пеш серьёзный айдеме, вроде бар гитарист, вот уже. Ой, мурым, сейчас муралтыш, да. А тудын чоныштыжо эре тиде мыскара шинча тудын. И мыскараже тудын ушан. Вара мый манам, пеш чыла сборникшым таче кас мучко лудам ыле, но тудо тыште тыгай каласаш лиеш, мый кӧргыштат тиде почеламутым луд манеш. Потому что ме вет огына пале, Палыч могай почеламутым, Генрих могай почеламутым, Карпов могай почеламутым, кӧ пала? Ала ик почеламутым лудаш тӱҥална. Давай, тиде луд манеш, йӧра. Вот пий коршта манын пеш тиде. Тидыжым лудын пуэм. Тӱҥале тиде лач пелйӱдым. Мый помыжалтым кенеташте аҥырген. Пӱем коршта, пломбо лектын возын, кеч кычкыре, кеч шорт, ок керт нимо чарен. Йӱаш тӧчем мый вӱдым кочо еҥ ден. Пӱй рожышко коям чыкаш тӧчем, чеснокым, варажым муым ала-кушто сигаретым, нимат ок полшо, утыр вел йӱслем. А жап эрта пешакак эркын-эркын. Пычкемыш йӱд мучашдымын чучеш. Лач пий коклан уремыште шке семын опта-опта да лӱмын пуйто урмыжеш. Твою дивизию, а? Лӱмын ок полшо кеч изишлан. Ындыжым пуйто вуй тичмашын коржмыла чучеш. Но кенеташте чарныш, пуйто лӱдын. Кунам мый нальым плоскогубцым кидышке. Вот мый кунам тиде книгажым тудым пӧлекыш вет мылам, да, мый репетиций ончыч тидым ик канаште вот чыла лудын лектым, шкетын шинчен, эше толын отыл репетицийышке, вот южо верыже шкетын шинчен, иктаж-кӧ ӧрдыж гычын ончалын, ну тиде дурак манеш. Йӱдым воштыл колтем. Мый умылем, тудын могай второй планже эше шинча тудо. Мый палем, тудо общежитийыште ила, мый палем, что тудо манам, писатель шокта, тыглай илыште вашлийна, да монь могайрак айдеме. Писатель илышла мушташ, ик верым пеш ойла мыланем тоже. Пӱем манеш кошташ тӱҥалын омакше кузе. Напильникым налем да напильник дене тегаш тӱҥалем. Чынак тыге лиеш. Ну да, лиеш. И садлан вот мый эше мо, мый тиде изишак такмак-влакын да монь тыгай кылдалтше пашам лудын. Вот мый, не знаю, ала келшена, ала уке, руш-влакын уло тыгай вот частушки не складушки манын, вот уло вет, да, частушки не складушки. Вот тыгай сынанрак почеламут-шамычат мутлан вот. Мыйын шонымаште эше Генан ончыкылыкшо нерген таче мыжна уло, тудо эше чыла ончылно. Вот кунам фестиваль уло мемнан воштылаште вот сулык огыл мыскара фестиваль мутлан, да, вот тиде книгаже нал да, вот тиде и серым ышташ лиеш, и чыла ышташ лиеш. Мый тиде как ынде театр паша шотышто методист семын ойлем. Вот тиде чыла вот театрализоватлен ышташ лиеш чыла тиде вот, и вот шоналтыш, вот Карпов шоналте. Вот тиде чыла вот ышташ лиеш. А вот тиде частушки не складушки шотышто вот тыйын чыла ончылно мутлан. Не знаю, мый тыгай параллель ала-молан тыгай шочо. Вот таче шинчымем годым ала-молан вот тиде нерген все-таки каласем маньым. Мутлан вот уло, что Понятно лийже, мутлан, вот, например, зачем любил, зачем страдал, зачем подарочки дарил, из-за тебя, мой крокодил, ко мне никто не подходил, да? Вот ты марла, или, например, моя Милка хороша, стройна, как сосеночка, две ямочки на щеках, как у поросеночка. Вот, марла, может, вот тиде эше огеш ситырак кай чучешлан, как чын вет? Вот тыгай, вот тиде вот, тиде уже, ну, шоналтен. Шоналтен, шоналтен. Так что, Гена, эше чыла ончылно, эше шоҥго огынал, эше ого. Общежитийыште пеш весела илаш, садлан пеш кугу тау вот тидлан. Но мый шке пашаштем тоже кучылташ тӱҥалам ман шонем. Так что, тау. Геннадий, саламлем. Таза лиеш, кужу ӱмыран ласкалан, поро шомакет, поро ойлымет шукталт шогыжо. Мом гына шонен пыштена, чыла шуктен шого. Ну, эн пӧръеҥлан мо кӱлеш? Пӧръеҥлан кӱлеш пеленже эре йӧратыме да йӧратыше ӱдырамаш. Санденак мый тыланем уло кумыл дене. Нелеш ида нал, почела мутым лудаш гына тӱҥалам. Тунем шуын омыл. Кеҥеж маналтеш. Уэш тольо мотор кеҥеж. Чонемже куаналын вургыжеш, йырваш сӧрвал, мотор пӱртӱс, ончем, шерем, октем. А шокшо кече капемым ырыкта, мый угыч пуйто кум ияш улам. Эн тӱҥжӧ, эреак мыйым куандара кеҥежым, квартплата манын, шагарак тӱлаш кӱлеш. Парысигым очыни йӧратет. Сейчас, тӧчен ончем. Мый таче кондышым шке суртышкем изи падырашым. Тугай изим, чотка, мотор тӱсаным. Шогале ӧрын пӧрт покшелне, чоян ончале шинчашкем. Ну, мо ынде, оза лиям, пуйто тудо мане. Пукшет, йӱктет, почешем эрыктет тый мыйым. Зоокиветым кушто тый ынде пален налат. Пален налат вет лабораторий, вет врач ден палыме лият. А мый кушкам, вара кугу, коя лиям мый. Кондем вуетлан шуко шонымашым. А мыйже шыргыжале да каласышым: изи падыраш, мылам куаным тый кондет. Париж, Париж! Мый тушто лийын омыл. Ом лий докан ындыже нигунам. Ойлат чылан, лиеш колаш ужмек Парижым. А мый лектеш, эреак тӱҥалам илаш. Мый таче вот ойлышт, Василий Григорьевич ойлышт, тудын моткоч шуко ӱдырамашыже уло, тудым чыла ӱдырамаш-влак йӧратат манын. Уке, тудын эше шуко ӱдырамаш-влак уло. Таче мыланем тыгай сай тыланмаш мутым нин ӱдырамаш-влак колтеныт. Мый Саскавий ӱдырамаш ушемын лӱмжӧ дене да утларакшым шке лӱмем дене таче пагален тиде касыш толынам. И нунын пагален тыланет возымо мутыштым лудын пунем. Сылне мурызо, пӱсӧ ушакылан мыскараче, поро, ӱшанле йолташ улыда. Ӱмырдан кажне шӧрыныштыжӧ нине лӱм-влакым пеҥгыдын кучеда. Тек усталык аланда ончыкыжымат сылнын пеледалтеш. Тек тиде алан идалыкын кажне пагытыштыже сай саскам пуа. Тек кече гае волгыдылык, мланде гае поянлык тендан илыш корныдам сотемдарат. Вияш корно гай кужу ӱмырым, пеҥгыде тазалыкым, уло кумылын тыланен кодынат. Поро саламлымаш дене Саскавий марий ӱдырамаш ушемын еҥже-влак. Тыгай саламлымашым, таче поро саламлымашым марий ӱдырамаш-влак дечын конденам. А шкем дечын мом каласынем? Мый Геннадий, нелеш ом нал шонем, Геннадий, палем марий тӱвыра рӱдерыште паша ыштымем годым. Тудо чынжым денак каласыш. Василий Григорьевич уке ала-мо кызыт тыште. Кеч-могай пашам пуэт гынат, пашаеҥ-влак жапыштыже огыт сите ыле. Тудо ала тиде пашажым ышташыже тудлан кумылжат уке, но нигунам ик ганат каласен огыл, ом ыште манын. Йӧра, манеш да, кая, кӱшкат кӱзаш. Ала-кушко логалеш серым, мом сӧрастарыме годым. Волашат логалеш тиде кӱшкӧ. А ийготан вет самырыкшак огынал ыле. Огынал, кызыт. И садлан вот мом каласынем. А вот тыште мутым возым ыле. Пӱсӧ ушаклан мыскараче, поро йолташ, ӱшанле йолташ манын. Чынже денак, моткоч ӱшанле йолташ. Нигунамат, нигуштат, если тый тудын дене пашам пырля ыштен, нигунам руш манмыла подводитлен огыл манына. Эре шке пашажым, могай пашам тӱҥалеш, тӱрыснек ыштен шукта. Садлан тиде койышыжым моткоч мый пагалем, и мый тудын дене эре кунам репетиций кая, молан манаш гын, мый тудым вуйлатыше семын лийынам, отделым вуйлатенам марий тӱвыра рӱдерыштӧ. И эре ончен шинчем ыле, кузе тудо калык дене пашам ышта. Ик гана йӱкым ок кугемде, ала йоҥылыш мура, ала неле, йӱкым ок кугемде, айда эше ик гана муралтена, айда эше ик гана ыштена. Вот тыгай калык дене кутырен моштымыжо, поро шыма койшыжо, мыйын шонымаште, вот тиде мотор ӱдырамаш-влакымат тудын деке кысте шупшеш, и паша лектешат лиеш. Эше каласыме шуэш, вот ӱдырамаш-влак арам огыл тыгай мутым возеныт. Тудын шуко мурыжо, мыйын шонымаште кызыт шуко ӱдырамаш-влакын шонымашыштым каласем. Куан годым, неле годым мурыжо илаш полша, йол ӱмбак шогалаш полша. Ала-могай неле мурыжым гитаре дене шоктымо шыма йӱкшым колат, илыме шуэш, умбаке паша ыштыме шуэш, кынел шогалын кайыме шуэш. Садлан моткоч кугу тау тиде поро муро-влакетлан. И мыят кызыт, тудо Саскавий ӱдырамашын моткоч поро йолташыже. Кызыт таче кугарня газет гычын ойлыш, весе-шамычат ойлыш, мыят тудын дене пырля кушко огына ӱж мемнан мероприятийышке, Саскавий ӱдырамаш ушемын мероприятийышкыже, ик ганат отказым пуэн огыл. Толеш, гитарым сакалта, йол толаш кӱлеш, ма кузе толаш, йӱштӧ ма, поран ма, толеш да мемнан ӱдырамаш-влакын кумылжым нӧлтал кода. И тудым эре вучат, кыстат, тый моткоч вучат рушарнян, толат гын, моткоч кумылыш, кандашымше март кече дене саламлет гын, моткоч кумылыштым нӧлтен кодет. Тыгаяк от, паша лектышет, тӱвыргӧ лийже, а тӱҥжӧ тидлан тазалык кӱлеш. Тазалык пеҥгыде лийже, и чыла лиеш, йӧратымашат лиеш, книгат лектеш, почеламутат возалтеш. А вет мыскарам возаш куштылго огыл, возышо-шамыч палат. И куштылго огыл, южгунам шуко-шуко возо, вара шукырак лектеш манын. Уке, кӱчык почеламутым возаш, шонымашым луктын пышташ, тиде неле паша. А южо почеламут корныштыжо тыгай пӱсӧ шонымаш, тыгай южыштыжо философский шонымаш, шонет, кузе гына каласен моштен. Шонет, тиде моткоч, манмаште, кунам руш калык ойлат тонкий юмор манын, да, тидым ышташ моткоч йӧсӧ. Те телевиденийыштыше возышо-шамыч палат, кунам телеэкраныште пуат кум-ныл эфирный минутым или вич минутышто ыштыза манын, а тиде пагытыште те тыгай нерге мом луктын пыштышаш улат материалым. Вот тиде, мыйын шонымаште, умылат тидым. Вот тыгай пашам тый ыштен моштет. Мыйын шонымаште, кызыт каласыш тыланет такмак-влакым, марий такмак-влакым юморно ойлешше манын тыгай вет мыскара семын. Тидымат ыштен шонем шуктен. Тугеже пашалан пижаш, тазалыкым пеҥгыдемаш, и умбакыже илыш корным шуяш. Пеш кугу тау. Тыгай ощущение, Миллиард тенге. Мый лотерей ден модын нальым миллиардым. Шижам, кечат мыйым вес семын ончалеш. Ындыжым илыш огыл. Мый вигак райыш шеҥгек ончалде писын чымем. Кугу пентхаус, ош яхте, Роллс-Ройс, Дубай, Париж, Буэнос-Айрес. Кугу салам! Тӱнямбалсе мисс коклаште тыят, пошкудо вате, нигӧ ок каласе тореш. Чылаштын лач ик мут: йӧра. Ӱжам чылаштым эн шерге рестораныш, эн чапле кочкыш, эн ямле арака вуча, вараже тӱнясе шӱдыр-влак концертыш. Йӧра, Веселовымат ӱжам. Вот могае миллиардер улам. Но шоктыш йӱк. Сита малаш, кынел тый вашкеракын, адак пашашке йолагай мален кода. Эх, пытыш эн чапле омо илышыштемже. Кӱлеш пашашке, пятёрочкыш чымалташ. Мый тушто грузчиклан ыштем. Книга шотышто кутырымым шарналтен, кузе каласаш, тушла каласаш, не важно количество, а важно качество, манын каласаш мемнан. Но чынжымак, но адак количествожат тоже лектеш сай лиеш. Но тыгай книга огыл, кудыжо умбал четверостишийыште, манын каласем. А мыйын книгамже кажне ийын кӱжгемеш. Мо гынат ушан возалтын огыл. Книгамын лӱмжӧ «Амбулаторный» манылтеш. Медфакультет гыч студент-влак йӧратен пеш лудыт. Ӧкымжӧ тыгай книгаже шагалрак уло. Чыла лудмем шукта да пӱй коштажым лудеш. Эше иктым лудам, да? Все-таки изиш мом ыштем, по-актерски манме гане изиш. Трук кенеташте муза тольо мый декем адак, шоналтышым: чечас возем кугу шедеврым курымешлан. Но шоктыш йӱк. Лек куштырам тый вашкеракын, лук куштырам тый вашкеракын, йолагай. Ведрам кучен мый ошкыльым. Ок уж ынде шедеврым ош тӱня. Знаете, вот с Геннадием судьба все равно бы свела, рано или поздно. Мы с ним оба Богом помеченные. Мы пишем не только в корзину, да, делаем, но и для людей. Мы сочиняем песни, пишем книги, выступаем и несем людям радость. И вот, когда я узнал, что сегодня у него будет еще одна радость, я все бросил, сюда пришел, потому что должен был приехать в Москву. Да, таких людей, я не скажу, что их много, но они есть, и благодаря вот этим людям наша жизнь становится светлее. Вот. Гена меня многому чему научил. Я только начинал заниматься творчеством, вышел на пенсию военный, я пенсионер. Он меня утащил в Кудымкар на фестиваль финно-угорских народов. Вот. Я Ген говорю, у меня рубашки-то нет марийской, там ни пояса, ничего нет. Он говорит, а мы тебе все дадим. Ты помнишь, да? И мы рванули пятером от нашей республики. А потом был еще фестиваль, еще фестиваль. И вот он меня зовет на свои марийские, я зову на свои фестивали. Кстати, 14 апреля у нас будет фестиваль авторской песни на русском марийском языке. Кто пишет песни, я вас приглашаю поучаствовать и просто как гостей. Тем более для Марийского центра мы, наверное, сделаем проходные билетики бесплатно. Я думаю, вот. Ну, естественно, на такое мероприятие я не мог не прийти и не приготовить ему сюрприз. Я написал про него песню. Вот. Причем я написал ее буквально вот на днях, потому что я думал, что я ему подарю, да, чтобы запомнилось. Песню подарю, вот она у меня даже еще не напечатанная. Я ее... поглядывать буду. У меня товарищ есть, непоседа просто. Давай. Говорит и сочиняет на разных языках, проявляет в творчестве он всегда упорство. И стихи, и песни у людей его в сердцах. Грустные, веселые, все он исполняет. Про любовь, про жизнь гитарою поет. И людей таких, как он, рядом собирает. И завтрашний открыто за собой ведет. И я таких людей встречал, только очень мало. Не дается каждому в творчестве сиять. Но последние года их чуть больше стало. И за это все ему надо бы сказать. От души сказать спасибо, друг наш непоседа, что несешь людские души свет ты неземной. Пусть в твоих делах всегда присутствует победа, а стихи твои, песни блещут красотой. Ну и мы, барды, конечно, из одной песни не любим это самое, выходить на сцену, да. Я спою, вот про него спел, теперь про себя спою. Можно, нет? Можно, можно. Да. Ну, я такой же, как он, да. Да. Но это стихи про себя мне как-то вот не пишется, про меня пишут другие поэты. И вот одна песня называется «Как Константин Шемякин». Я когда на концертах выступаю, всегда прошу зал подпевать припев «Как Константин Шемякин». Константин Шемякин — это я, если кто забыл, да. Иногда душа хандрит, жизнь как труд монаший, но сказал Архимандрит, все во власти нашей. Хоть в судьбе намечен враг, не грустить вояки, надо поступать вам как Константин Шемякин. Как Константин Шемякин. Как Константин Шемякин. Брать гитару и играть с ночи до рассвета. Должен правду вам сказать, душу лечит это. И пойдет она плясать, и забудет горе. Струны призваны спасать песни на просторе. Как песни на просторе. Как песни на просторе. Через кости, но горю, сердце боевито. До сих пор благодарю я Архимандрита. Хоть в судьбе намечен враг, не грусти, вояки, надо вам поступать как, ну, как Константин Шемякин. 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 Вот я беру пример с Гены. У меня тоже вышел сборник, поэтический сборник третий. Гена, я тебе его дарю. Я тебе там распишусь на презентации, которая будет у меня 16 марта в 12 часов в библиотеке Чивана. Я вас всех приглашаю. Кто придет, я вам всем сборники подарю. А это я Марийскому центру. У нас есть здесь представители Марийского центра, да? Чтобы вы про меня не забывали. Мыят Геннадий нерген каласынем ыле. Шаҥге каласышт, ала чайжым кокана лӱдман, йӧран вет чайжым мында ешарат, мыят ешарем чайжым, чайжылан чай дияшыже тоже ешарем. Тыгай почеламут-влакым возаш эре вуйжо чотрак пашам ыштыже. Поро кумылан, йолташ улметлан. Таза лий. Тыгай кас-влак моткоч шагал эртаралтыт, а чон йодеш, ала-мом тыгай, молан манаш гын, чон тыгай касыштак кана. Тыгай кас-влак кӧ улыт гын, чон ала-молан лапкаҥше коштеш. И садланак мый таче кунам ужым Гена Григорьевын книга презентацийже манын, шонен пыштышым, толашак манын, молан манаш гын, мый Гена дене моткоч шуко жап пашам ыштен Марий тӱвыра рӱдерыште. И Марий тӱвыра рӱдерлан тений 35 ий, а тыште, очыни, эн кугу паша жапым эртара Гена. Эн чот шуко жап пашам ышта. Тудо, кузе манаш, молышт шагалрак пашам ыштат, а Генан паша опытшо, стажше эн кугу. Марий тӱвыра рӱдерын ветеранже манаш кӱлеш, очыни. Кӱлеш, очыни огыл, а чынжак тыге. Гена аракам огеш йӱ, тамакам огеш шупш, лач кампеткым кочкеш. Чайым пӧлекледа, чайым кампетке дене кочман. Пеш кугу тау, тыге йӧратен мый пагален толмылан да. Ну, умбакыжат, наверное, очыни, мый тиде корно денак пашам ышташ тӱҥалам. Шуко тендан жаптам деже ом кучо, но мый кызыт почынам у жанрым шкаланем, мом вот возаш, кузе манаш, возаш тӱҥалам ман. Тиде жанр, оҥай жанр, тачысе кечылан марий мошто литературыштыжо тоже огеш возалт, тиде марий басне. Айста тиде уже вес визымше книгалан возаш тӱҥалмем огыдешын кок басне тыгай ужын тендан. Ик басньыже маналтеш вӱташте. Ик вӱташте сӧсна, ушкал да шорык пешак кыртмен тӱҥальыч ӱчашаш. Кӧ коклаште шкет кӱлешан вольык, кӧ деч посна йӧршеш ок лий илаш. Ушкал каласыш: шӧр-шорык деч посна ок керт айдеме йочажым кугум ыштен. Сӧсна вигак вашештыш: шал дечын посна могай тудо кочкыш, шал тудо ӱнар. Жап шуо, нале мутым шорыкат. Айдеме тудо меж дечын посна ертеш вес чотак телым черланен. Эре кӱлеш шокшо свитер, кӱжгӱ гына ужга. А тиде жапыште вӱта лукышто шыпак чылаштым колыштын шинчен шоҥго агытан. Кочкам, киям, чывымланым кажне кечын йӧратем, авалан лач эрдене кукареку манын кычкырем, шып гына илем. Айдеме-влак коклаште шоналташ гын, пешакак шуко пошен агытан-влак. Кочкыт, йӱыт, йӧратат, да чыла вере кӱлеш огеш кӱл, кукареку манын коштыт кычкырен. Кокымшо тыгай басне Имо ок чаре маналтеш. Имо ок чаре Онтон ватым, чытыш-пытыш мане тудо чылаштлан. Каем каласыш пошкудо-влакым, пуэм мый судыш садыгак. Мула, мо лийын, йодыш лекте. Суд марте так яра ок лий шуаш. Вашмут ӧрыктарыш пешак чылаштын. Пошкудо пырыс дечын тӱжан пырысна. Ну и мо, кузе мо, сарак ончалза, вет мыйын пырысем элитный. Шуко тӱжем теҥгылан олаште мый тудым налын конденам. Онтон вате монден лач иктым. Кеч миллион теҥгеаш лийже пырысет, жап шуэш, нимом ыштен от керт вет. Пӱртӱс оза, пырыс тудо пырысак кодеш. Икана строкышто пашам ыштен тиде первый май пенсий лекмеш пашам ыштенам строкышто ыштенам пашам онкологический массовый программе кокымшо списке дене вич ияшак лектынам пенсийышкем. И икана, ну, тыгай мом ышташ кӱлеш ыле, кровльым ышташ кӱлеш ыле, ну, тушто. И первый пужаш кӱлеш, пужымаште тыгай тоштыгодсо журнал-влакым ончале да тушто ик карикатурым мый бедаш ӧрыктарыш. И вот тиде негызеш лекте карикатура, негызеш тыгай почеламут шочо. Маналтеш колен сӧсна. Вӱтам почмеке Онтон вате кугунак кычкырале чон йӧсыжден. Колен сӧсна, сӧсна колен, кум кече веле кодын ыле шӱшкылеш. Шортешак тешак озавате, тугай изим ялт модыш гайым, ончен мый тудым куштенам, а ончылнемже албаста ындыжым колышо кия. А вет могай ушан чот тудо ыле, чучеш лешлан мом кутырымемым умылен. Сӧснаже пуйто вес тӱня гыч ойлынеже. Ушан лийнам, садлан пикталтын коленам. Карикатуржо могай вет тушто? Карикатур, тиде карикатура мый ӱмырем мучкыланат ом мондо. Значит, кум марий-влак толыныт сӧсна шӱшкылаш. Иктыже мом кучен, тиде баян кертын, баян кертын, весыже кандырам кучен, весыже кугу кӱзым кучен, омсам почын и сӧсна пикталте кечалтын. Ну, тыгай, кузе манат, серии шучки почеламут-шамыч дечын. Ну, тыгай тоже интересный, вот, калыклан, кас кечылан, тыгай книга, фильм ужасов, там, вот, вот, тыгай, мошамыштен. Ну, юмылан тау, пагален толмыланда, юмылан тау мань колыштмыланда, артист-влакын колыштмыланда, изишак шонем, таче, изишак, вот, кузе каласыш, каналтышта, потому что, действительно, тыгай камерный, муан шотан, мошамыч, поэтический, даже такая же поэтический концерт была, тыгай вашкемаш была, именно пеш шагал таче кечылан. Ынде, вот тыште уло ик почеламут, тудым, вот молан именно мый тудым возенам, молан мый калыклан шотлем, мый тудым, манаш, лудын пуэм тӱҥалам. Йолташ, кугу тау тыланет. Тый муыч жапым изишак, вес пашам ыштыме олмеш, лудаш тиде изирак книгам. Палем, изишак тый шыргыжалеш, чонышкет изиш пурен куан, эн тӱҥшӧ тау, йолташ, тыланет, шке шочмо марий йылме дене лудметлан. Ну, я тоже тогда саламлена, пиалан, жуймара.